Sin ti, que me puede ya engordar.
모르게 몰랐어.
Yeah.
estaba así, estaba buena, o sea, justo. ¿Cómo? Un momento, por favor. ¿Listo? Apaga la luz.
Cristo, el Hijo de Dios hecho hombre, no solamente confirmó el carácter divino del matrimonio, sino que además probó a la dignidad de sacramento, es decir, de símbolo de la unión que existe entre Él y la Iglesia. Esto nos hace comprender la grandeza de la unión matrimonial, en la cual los esposos son los ministros de este sacramento, que les confiere la gracia necesaria para cumplir las obligaciones de su estado. Recordad que el mismo Jesús proclamó solemnemente el carácter indisoluble del matrimonio cuando dijo: no separe el hombre lo que Dios ha unido. No hay, por tanto, ninguna autoridad, ninguna ley humana que pueda destruir esta unión consagrada por Dios. Lazo indisoluble de mutua posesión se establecerá entre vosotros, Juliano Lacio y Devi. Continua comunicación de gracias divinas que por virtud del Espíritu Santo y vuestra colaboración hará que hasta el más pequeño detalle de vuestra vida, la menor delicadeza, el trabajo, todo cuanto haga uno para el otro sea medio de acercaros a Dios si permanecéis en su gracia. Vosotros, pues, debéis guardaros una mutua fidelidad, a semejanza de Cristo, quien amó a su Iglesia y se entregó por ella, para hacerla santa e inmaculada en nombre del Espíritu Santo. Amén. La gracia de nuestro Señor Jesucristo, el amor del Padre y la comunión del Espíritu Santo estén con todos vosotros. Hermanos, conscientes de que Dios nos ama y de que nosotros debemos corresponder a su amor, esforcémonos por amarnos sobre todas las cosas para disponernos mejor a celebrar estos sacramentos de su amor, la Eucaristía y el matrimonio. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante vosotros, hermanos, que he pecado mucho con el pensamiento, palabra, obra y omisión, cometidas por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a vosotros, hermanos, intercedáis por mí ante Dios nuestro Señor. El Señor Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Gloria a Dios en el cielo y en la tierra paz a los hombres a quienes Dios ama. Por tu inmensa gloria te alabamos, te bendecimos, te adoramos, te glorificamos, te damos gracias, Señor Dios Rey Celestial, Dios Padre Todopoderoso, Señor Hijo único de Cristo, Señor Dios Cordero de Dios, Hijo del Padre. Tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad en nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende nuestras súplicas. Tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros, porque solo tú eres santo, solo tu Señor, solo tu Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo en la gloria de Dios Padre. Amén. Oremos. Padre de quien recibe su existencia, toda familia en el cielo y en la tierra, tú consagraste la unión conyugal con el sacramento excelso del matrimonio para significar por él la unión de Cristo con tu Iglesia por medio de la alianza que se realiza en las bodas. Concede a estos hijos tuyos, Juliano Lazo y Devi, que den a su vida de esposos el sentido que ahora descubren en la fe de este sacramento, por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Alabado sea el Señor. Dijo el Señor Dios: no conviene que el hombre esté solo, voy a buscar bien a alguien que lo ayude y acompañe. Entonces el Señor Dios modeló con arte.
hombre de José. Y el hombre puso nombre a todos los animales domésticos, a todas las aves del cielo y a todos los animales urbanos. Pero entre ellos no encontró ayuda ni compañía. Entonces el Señor Dios hizo caer sobre el hombre un profundo sueño, y cuando se durmió, le sacó una costilla y le rellenó con carne el lugar vacío. Luego, con la costilla que había sacado del hombre, formó a la esposa y se la presentó al hombre. El hombre exclamó: "Esto sí es hueso de mis huesos y carne de mi carne. Se llamará esposa, porque fue sacada del esposo. Por eso, el esposo deja a su padre y a su madre y se une a su esposa, y los dos llegan a ser una sola carne". Salmo responsorial. Dichosos todos los que temen al Señor. Dichosos todos los que temen al Señor. Dichoso el que teme al Señor y sigue sus caminos. Comerás del fruto de tu trabajo. Serás dichoso, te irá bien. Dichosos todos los que temen al Señor. Tu mujer, como una vid, que el Señor te bendiga desde Sion, que veas la prosperidad de Jerusalén todos los días de tu vida. Dichosos todos los que temen al Señor. Según San Mateo, en cierta ocasión, ¿no habéis leído que el Creador de Jesús los hizo hombre y mujer? Y que dijo: "Por eso el esposo deja a su padre y a su madre, y se une a su esposa, y los dos llegan a ser una sola carne. De manera que ya no son dos, sino una sola carne. Por consiguiente, lo que Dios unió, no debe separarlo". Palabra de Dios. En la nombre de Satanás y señorita de Vivet Toledo Macías, habéis venido a esta casa de Dios para que delante del ministro de la Iglesia y de la comunidad el Señor fortifique y proteja vuestro amor con el sagrado sello del matrimonio. Cristo ya os consagró por el bautismo. Él mismo ahora bendice generosamente vuestro amor y con el sacramento del matrimonio os enriquece y os da un nuevo vigor para asumir la mutua y perfecta fidelidad y las demás responsabilidades del matrimonio. Por lo tanto, delante de la Iglesia, representada en esta comunidad cristiana, os interrogo acerca de vuestra determinación y propósito. Señor Julián Horacio Matañez Africano y señorita Devin Bertoletti Macías, vinisteis con plena libertad a celebrar el matrimonio mediante el sacramento. Sí, vine libremente. Sí, vine libremente. Sí, vine libremente. Al elegir esta hora, ¿estáis dispuestos a amaros, honraros y respetaros toda vuestra vida? Sí, estoy dispuesto. Sí, estoy dispuesto. Sí, estoy dispuesto. ¿Estáis preparados para recibir responsable y amorosamente los hijos? Como don de Dios, y adelantados en la ley de Dios y de su Iglesia. Me entrego a ti como tu esposo, y te acepto y te recibo como mi esposo. Prometo permanecerte fiel en la alegría, en la adversidad y en el dolor, en la salud y en la enfermedad, en la pobreza y en la prosperidad.
Thank you.
con tu amor de Padre, a quienes has unido en alianza sacramental, por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Realmente es justo y necesario, es nuestro deber y salvación, darte gracias siempre y en todo lugar, Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno, porque con el yugo suave del amor y con el vínculo indisoluble de la unidad y de la paz, hiciste más fuerte la alianza nupcial, para que se multipliquen tus hijos adoptivos por la honesta fecundidad de los esposos. Tu providencia, Padre, tu amor y tu gracia, lo dispuso así de modo admirable, para que el nacimiento de los niños se embelleciera la tierra y al hacernos renacer por el bautismo, se acrecentara tu iglesia por Jesucristo nuestro Señor. Por él, con los ángeles y los arcángeles y con todos los coros celestiales, cantamos sin cesar el himno de tu gloria. Santo, santo, santo es el Señor, Dios del universo, llenos están el cielo y la tierra de tu gloria. Hosana en el cielo, bendito el que viene en nombre del Señor. Hosana en el cielo. Santo eres en verdad, Padre, fuente de toda santidad. Santifica estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor. Cuando él iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada como pan, dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo que será entregado por vosotros.
A ti, Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. No mires nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concédele la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. La paz del Señor sea siempre con vosotros. Hermanos, démonos fraternalmente el saludo de la paz. Cordero de Dios, que quita el pecado del Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanarme. Yo soy el pan vivo que bajó del cielo. Quien coma de este pan vivirá para siempre. A los nuevos esposos.
Ya la vuelta. Thank you.
Felicitaciones por ese matrimonio, mi amor. Ya ni nos conocemos. El champú. Eso está bien.
Vamos a ver.
Thank you.
Bien,
Soltero, ¿ah? ¿Eh? Bueno, un aplauso para Julián. Un aplauso para todos.
y solamente pa' que vivas tú.
moviendo tu cintura, de un lado para otro, que tremendo la rotura. Si no tienes pareja, búscala con tu locura, que mueve tu pie con ritmo sin par. Te dice la derecha si tú quieres mal, de derecha a izquierda si tú quieres encontrar. Y en el momento de esto para todos los atrás. Por aquí llegó otro que te viene a preguntar. Thank you.
otra vez. ¿Qué la sigo? ¿Por qué la sigo?